Hello ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksoa ia Garotin Formula channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksotaia mo. Dakemingna, da·alni date-ko bang·gija niangna, da·alde 1 tarik, ja 3, 2024. Da·al 1 tarik mo. Dakemingna, mijalni first round-ko niangna aro video-de bang·gija da·alde late ong·aijok maina joljol tarina gitaba somairang jakchakja mo. Attamo tarinaba somairang jokja uni gimin bang·gija late ong·aijok somaide, uni gimin na·simang somai bang·a nimingna ra·na gita mo. Da·ode first round-o 01-ko kal·jok. Second round-o 46-ko kal·jok mo, 46-ko kal·jok. Dakemingna, ian mijalniko niatgenchim ong·ode 100% success ong·a inemingna aganna gita man·aigen. Maina anga house-ko on·achim 1 aro 0-ko mo. 1 aro 0-ko on·a house-o. Dakemingna da·ode na·simangko agana 01 chikking kal·bo inemingna mo. Ian na·simangna namen success ong·a, 100% success ong·a inemingna aganna gita man·aigen. 01 chikking na·simang ulta bulta kal·giparangde aro namen success ong·aniko man·a mo. Dakemingna da·alnaba target-rangde nama aro na·simang kal·na gitaba man·gen. Bang·a bang·gija na·simang da·alba kal·e nibo maina da·alde 1 tarik, 1 tarikoniko na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·ode na·simang skanggipa house aro ending-ko niangchengbo, da·alna joljol on·angaignok mo. Skanggipa anga house-ko on·atgen ne. House-ko on·atna da·alna. 4 house, 9 house. Ending-de 2 ending, 7 ending. Na·simang ianingkon da·alba tariemingna kal·taibo. Ulta bulta dake house-rara aro ending-ra dakeba na·simang kal·na gita nanggen ne. Na·simang skanggipa ia house-ko screenshot ka·e ra·bo, dakemingna ianiko adjust ka·grikemingna kal·bo. Da·ode skanggipa 27, 72, dakemingna 49, 94, ian dake na·simang kal·telna gita nangaia ne. Kal·telna gita nangaia, ian dake na·simang house-rara aro ending-rara dake na·simang kal·na gita nangaia, mijalba ia house-rarako kal·a mo. Ian dakeba kal·aia, uni gimin na·simang ian dakeba kal·telna gita nangaia ne. Da·ode na·simang adjust ka·emingna iankon kal·bojok. 42, 24, 47, 74, 92, 29, 97 aro 79. Ianingko na·simang ulta bulta bon·e kal·genchim ong·ode nambalde ming 12 donga ne, ulta bulta gimikkon kal·genchim ong·ode, indiba direct direct ra·a ong·ode ming 6-san mo. Uni gimin na·simang ia ending aro house-ningkode an·tangtangan tariemingna kal·aibojok ne. Bang·gija na·simangna uiatna, jemangan gital ong·e ia channel-ona re·baengachim na·simang channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe. Aro video-ko ningon mitamrangde like ka·na gitaba jamangaia. Video-koba like ka·e donangjolpabo mo. Like ka·e donangbo, iade like-de na·simangni support, na·simangni dakchakanisa ong·aia. Indiba main-de subscribe-ko ka·na gita gualbatnabe mo. De, da·ode joljol na·simangna direct number aro hit number-ko on·angna. Uni ja·mano joljol anga na·simangna maidake number-rangko kal·na gita nanga, iarang gimikkon na·simangna on·anggen. Da·ode house-de 0 house ong·a, 0 house-ko kal·a ong·ode, badia house-ko kal·a, aro ending-de 1 ending ong·a. 1 ending-ko kal·genchim ong·ode, badia ending-rangko kal·a, iarang gimikkon na·simang ma·sie ra·na gita man·gen. Uni gimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niangbo mo. Aro bang·a manden comment ka·atenga. Number-rangko joljol on·atbo, agre pile betbet nambe inemingna mo. Iade Chinga minik 12, 13-de jedakeba video-ko tarina gita nangaia. Uni gimin jedakeba, jeko betbeteba, nangarangko aganeba, na·simangna uiateba, minik 12, 13-de video-ko tarina nangaia. Uni gimin bang·gija somaina na·simang chakchikeba knatimaibo aro na·simang minik 12, 13-kode aramse nirona gita man·aigen mo, skip ka·gija. Unbaksana aro ia na·simangni video-ko ningon ad on·gipako na·simang skip ka·pajachina mo. Advertise on·gipako na·simang skip ka·pajachina maina uno minik 2-rangsan on·aia, minik 2 ba minik 1, iarangko na·simang skip ka·gija nipachina mo, skip ka·gija nipachina bang·gija somaina ian na·simangni angna dakchakani ong·gen ne. Anga na·simangnaba salantin man·a dipete success ong·e on·na gita joton ka·gen. Uni gimin na·simang angni channel-koba dakchakna gita gualnambe ne. De, da·ode joljol direct number aro hit number-ko on·angna, number-ko agre bang·e on·atjawa. Indiba direct number-o mingbonga guti ong·genkon, na·simang video-ko bon·e niangbo ne. Da·ode direct number-na on·atna. 60, 16, 67, 79, 74. Da·ode na·simang iarangoniko screenshot ka·e ra·bo ne. Screenshot ka·e ra·emingna altuae nitaitai ra·na nanggija. Screenshot ka·e ra·bo, indakemingna ra·na gita man·gen. Da·ode na·simang jekon ulta ka·e kal·na gita nangachim na·simang ianiko ulta bulta dake kal·bo. Maina number-de ultasa ong·ani gimin bang·a bang·gijade ultana gita nangaia. Uni gimin na·simangna mijalba anga direct hit number-o 10-ko on·a. Jemangan ulta bulta dake kal·achim, ianikoba man·engen mo. Anga na·simangko agandringaenga, number-de ultasa, ulta kal·bo, ulta kal·bo inemingna mo. Uni gimin number-kode bang·a bang·gijaba ulta ka·na gita nangaia. Example-na, na·simang ianiko mingbonga gutiko 20, 20 ra·genchim ong·ode, gong 10-nide ulta bojok mo, gong 10-nide ulta bojok. Ma·jidakode ma·pangsijana gita ba gongsa gongni profit-ko man·a gita. Uni gimin na·simang ulta bultade kal·na gita nangaia ne. De, da·ode joljol hit number-ko on·angna. Uni gimin na·simang iakode screenshot ka·e ra·aibojok. Anga na·simangna direct number-kode on·atjok. Na·simang target aro jumang baksa meligenchim ong·ode na·simang kal·e nina gita man·gen ne. Da·ode hit number-ko on·atna, hit number-kode anga bang·e on·atjawa. Mingbri gutikosan on·ataigen ne, mingbri gutikosan on·ataigen. Uni gimin na·simang hit number-nikoba hit ka·e kal·na gita man·gen aro ulta ka·bo mo, ulta ka·e kal·pabo. Hit number-na 76, 13, 83, 11. Mingbri gutisan, ianode bang·ja, na·simang skanggipa iakoba screenshot ka·e ra·bo. Ulta ka·e kal·na nanggipaba minggittam gutisan ne. Minggittam gutisan, uni gimin na·simang jemangan ulta bulta dake kal·jachim, uode na·simangni dosa ong·aignok, angkode agan nambejok ne. Uni gimin jemangan ulta bulta dake kal·achim, uamangde man·engen mo. Indakemingna da·alba bang·a bang·gija na·simang ulta bulta dakede kal·na gita nangaigen ne. De, da·ode na·simangna hit number aro direct number gimikkoan on·atjok. Uni gimin maidake number-rangko kal·na gita nanga aro badia house aro ending-ko kal·na gita nanga, iarang gimikko anga na·simangna on·atgen. Aro anga na·simangna agandringaenga. Aganade mo, indiba aganataina. Anga na·simangna aganachim mijaba. Ia angni formula gita kal·jagenchim ong·ode, bisongni kal·ronga gita house aro ending-ko kal·aigen. Indiba uko kal·jagenchim ong·ode, angni ending aro house on·gipakon kal·aigen. Iako na·simangna aganaba mo. Indake mingna uko kal·jagenchim ong·ode, angni formula gitan kal·aigen ne. De, da·ode first round-o 01 mo, 01. Indake mingna ian da·alni 1 tarikko direct tapjolaijok mo, apsan ong·e mingna mo. Da·ode first round-o 01, house de 0 house ong·enga. 0 house-ko kal·genchim ong·ode ge·sa house-kosan kal·rongbataia. 7 house ne, 7 house. Indake mingna ending de sa ending ong·aba mo. Ending de sa ending ong·a, sa ending-ko kal·genchim ong·ode, ge·gittam ending-ko kal·ronga. 4 ending, 6 ending, 9 ending. Ia ge·gittam ending-rangko kal·rongbata. Ia ending raranikoba na·simang kal·na gita man·aigen. 46, 49, 74, 76, 79. Ianiko na·simang melieba kal·na gita man·gen aro house aro ending-koba na·simang kal·na gita man·gen ne. De, ia saan ong·aigen aro late-ba ong·angjok na·simangna da·alde. Uni gimin kal·engon an·tangtangni risk-o kal·pabo. Kal·enggipa sakantinan best of luck. Bye bye.